Ну, тӑванӑмӑрсем, тавах. Черетлӗ юрра ӗнтӗ эпир сире Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗпе Светлана Печниковӑпа паллаштарасшӑн ҫав тери кӑмӑллӑ юрӑ. Апла пулсан алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр тӑванӑмӑрсем. Сцена ҫинче Светлана Печникова тархасшӑн. Тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Павлов. Мӗскер-ши тусӑм вӑл телей каласа пар мана. Мӗскер-ши тусӑм вӑл телей ӑнлантарсам мана. Телей вӑл тусӑм мӗн тени, тен вӑл хӗвел пӑхни, тен вӑхӑтра ҫумӑр ҫуни, хирте тыр-пулӑ кашлани. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Тус-тӑвансем ялан ҫумра, телейлӗ эп унпа. Пӗрле утатпӑр юнашар, телейӗм эс манпа. Ача-пӑча сӗрлет ҫумра, хӗвел вылять чунра. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, упрасчӗ ҫак пуянлӑха. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Тапать ман иркен ҫӗре чӑнах телей пуль Пурнатӑп эпӗ ҫӗр ҫинче, чӑн та телей-ҫке вӑл. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Юрлать ман чунӑм савӑнса, эс пуррипе ҫунатланса. Мал ӗмӗтпе мӑнаҫланса, малтан мала ҫак ҫӗр ҫинче йӗр хӑварса. Сергей Павлов тата Светлана Печникова. Браво! Маттур! Тавах, Сергей. Сире стена ҫине тухнӑ ятпа, 25 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Мӗн шутлани пурнӑҫа кӗрсе пытӑр ялан. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, хастарлӑх сунар. Тапса тӑракан ҫӑлкуҫ пек вӑй-хӑват сунатпӑр. Килӗшӳ, юрату хуҫаланччӑр килте. Вӗри юрату нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Савнӑ мӑшӑру яланах юраттӑр. Ҫапла пултӑр. Паян Светлана Печниковӑна саламлама тӗрлӗ, тӗрлӗ Шупашкар, Чӑваш тата Раҫҫей кӗтесӗсенчен килнӗ юлташсем вӗсем чечексем сцена ҫине параҫҫӗ эпир алӑ ҫупнӑ хушӑра. Ҫавӑн пекех тата унӑн тӑван районӗнчен килсе ҫитнӗ юлташсем пур. Айтӑр вӗсене алӑ ҫупса Спасибо. ҫак сцена ҫине хапӑл тӑватпӑр. Спасибо. Ҫакӑнта пит хитре хӗрсем, вӗсем пирӗн ентешсем, комсомольскисем. Ҫапла вӗт, алӑ ҫупӑр-ха вӗсене. Ҫавсенчен пӗри вара поэтесса, питӗ хитре, илемлӗ вырӑсла сӑвӑсем ҫырать. Эп вӑл сӑвӑсене, ну хӗрарӑмсем юрлаҫҫӗ, эсӗ арҫынсем урлӑ пирле ан пӑхӑр. Сехечӗ-сехечӗпе итлеме пултаратӑп хӑй Елена Сергеевна вуланине. Неожиданно, конечно, спасибо большое. Прежде всего, разрешите поздравить вас с таким значимым событием в вашей и в нашей жизни. Ой, волнуюсь теперь. Любите, творите, мечтайте, совершенствуйте себя, совершенствуйте этот мир. Всегда найдутся те, которые осудят из осторожности, а может просто так, и первый пыл завистливо остудят. Им все равно, а мне-то как? Всегда найдутся те, которые поддержат и подберут слова, что надо в тот момент, когда сомнение ненароком верх одержит, усиливая не, не, нерешимости процент. И снова всех благодарю без меры за опыт, чувства разные и интерес, за ненависть, любовь и веру, и что по жизни я иду в разрез. Дай Бог нам тех людей, которые рассудят. В час спора все по полкам разберут. Дай Бог нам тех людей, что просто рядом будут в миг горестных и радостных минут. Спасибо. Спасибо. Браво, маттур. Питӗ Огромное илемлӗ. спасибо. Эпир вара Светлана Печниковна саламлама унӑн ентешӗсене чӗнетпӗр. Сцена ҫинче Комсомольский муниципаллӑ округӗн пуҫлӑхне Раськин Николай Никандровича, Комсомольский муниципаллӑ округӗн депутатсен пухӑвӗн председательне Грачева Светлана Николаевна, Каҫалсен Кӗтне ентешлӗхӗн пуҫлӑхне, чӑваш халӑх поэтне Тургай Валерий Владимировича хӑпарма ыйтатпӑр тата вӗсемпе пӗрле килнӗ юлташсене. Тархасшӑн. Сире сӑмах. Ырӑ каҫ, хисеплӗ Светлана, хисеплӗ хӑнасем. Ну, эп тоже каласшӑн, ман тоже млягамала дебют, эп пӗрремӗш раз ҫакӑн пек пысӑк сцена тухатӑп. Ҫавӑнпа тепӗр ҫирӗмле ҫултан, наверное, тоже отметим наш темӗн паллӑ да, наш. Кунта чӑнах та, вот, я пӗр кунта ӗнтӗ тухрӑмӑр, наверное, пӗчӗк-пӗчӗк пайӗ кунта килнӗ хӑнасенчен. Ҫавӑнпа каҫалсем, ал ҫупӑпа тӑвӑллӑ. Кунта чӑнах та питӗ, пирӗн питӗ пысӑк делегаци. Эпӗ шутлатпӑр та, наверное, пирӗн каҫал енче никам та юлмарӗ те пуль уже. Пурте кунта. Вот, ҫавӑнпа на самом деле, вот Светлана пӗр турата тӑватпӑр эс пуриншӗн. Вот санпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Сывлӑху пултӑр, телей пултӑр. Вот, а пирӗнтен яланах пулӑшу, пирӗн яланах алӑксем уҫӑ, чӗресем уҫӑ. Яланах килме, пожалуйста, килӗр пирӗн пата, мансан кайӑр. Да. На самом деле, вчера-то получилось, наверное, в этом году немножко, вот для меня тоже так довольно-таки дебют, потому что мы справлялись сначала 25 лет, у нас было землячество нашему, да, тоже такой же большой зал, вот столько людей. Вот я тоже, конечно, тогда немножко стеснялся. Вот если бы сейчас сегодня сказал, что вот я опять стесняюсь, вот вы, скорее всего, уже не поверили бы, да, получается, да, наш. Вот, юбилеи у нас продолжаются. 25 землячеству, 25 лет творческой деятельности нашей Светланы. И, соответственно, в любом случае, у нас еще в следующем году, 85 лет, нашему Комсомольскому муниципальному округу. Поэтому в любом случае, начиная с первого числа, мы начинаем праздновать и целый год будем отмечать наш юбилей то же самое. Спасибо. Хисеплӗ Светлана, паян чӑнах та ытармалла мар. Уяв паянхи кун. Чи малтанах сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ, пире ҫакӑн пек хӑвӑрӑн творчествӑллӑ уява пире килме йыхравланӑшӑн. Тем пысӑкӑш тав сӑмахӗ сире. Ҫавӑн пекех Каҫал муниципаллӑ округӗн депутатсен корпусӗнчен сире тем пысӑкӑш салам. И ҫавӑн пекех эпир пурте сире ҫакӑн пек сирӗн уяв ячӗпе, ҫакӑн пек ытармалла мар уяв ячӗпе, 25 ҫулхи юбилей ячӗпе ҫакӑн пек сцена ҫинче эсир ну, ҫынсене пурне те хӑвӑр талантӑрпа савӑнтарса ҫитни, вот пурӑнни 25 ҫул иккен, ҫавӑн пек пысӑк уявпа эпир сире саламлатпӑр. Мӗн сунма пулать хитре те маттур талантлӑ, талантлӑ хӗрачана хӗре тесе калас килет. Чӑнах та пукане пек ытармалла мар, юррисем тата мӗнле ытармалла мар ҫапла-ҫке-ха. Айсӑр пӗлетӗр-и вӑл юррисен Сӑмахӗсене те хӑй ҫырать, кӗввисене те хӑй кӗвӗлет. Ӑна вот ҫакӑн пек маттур пултаруллӑ хӗрача. Тата нумай ҫул уяв ирттермелле пултӑр, хӑвӑрӑн талантӑрпа нумай ҫул савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Ҫирӗп сывлӑх сире! Мӗн шутланӑ мӗртӗрсем пурнӑҫланса пыччӑр. Эпир вара ҫапла яланах пӗрле туслӑ пурӑнар, туслӑ ӗҫлер. Ҫапла пултӑр. Мӗн чухлӗ хӗрарӑм, хӗрарӑм, хӗрарӑм. Малтан эп хӑрарӑм, хӑрарӑм, хӑрарӑм. Кӑштах эп аптрарӑм, аптрарӑм, аптрарӑм. Унтан эп суйларӑм, суйларӑм, суйларӑм. Мӗн чухлӗ хӗрарӑм, хӗрарӑм, хӗрарӑм. Пӗрне кӑна турӑм. Эп турӑм хамарӑм. Ҫаплах юратӑва мухтатӑп. Эп ватӑлма пуҫланӑскер. Пур юрату тӗнче илемлӗ. Ҫук юрату тӗнче тискер. 25 ҫул ёкарный бабай нумай-у. Эпир анатрисем у тепӗр, вӑл теместпӗр. Ӑҫта каять-у, мана савать-ши-у? Светлана, пӗрле пуҫланчӗ пӗтӗмпех. Ентешлӗх 25 ҫул каялла ҫуралчӗ. Эс пӗрремӗш хут сцена ҫине 25 ҫул каялла тухрӑн. Нумай пулмасть вот Николай Никандрович каларӗ, ентешлӗх уявӗ пулчӗ пирӗн Академи драма театрӗнче. Унта ларма та, тӑма та, выртма та вырӑн пулмарӗ. Чӑнах та, чӑнах та, курма пултаратӑр, интернетра пӗтӗмпех пур. Светлана тухрӗ те сцена ҫине. Халӑх Халӑх хӑй халӑх иккенне тата ытларах ӑнланса илчӗ. Халӑх вӑл вӑрман пек. Вӑрмансем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Хурӑнлӑхра хурӑнсем ӳсеҫҫӗ, ҫӑкалӑхра ҫӑкасем ӳсеҫҫӗ, чӑрӑшлӑхра чӑрӑшсем ӳсеҫҫӗ, хутӑш вӑрманта хурӑнсем те ӳсеҫҫӗ, ҫӑкасем те, ытти йывӑҫсем те. Светлана вӑл Пӗр харасах шап-шурӑ хурӑн. Светлана вӑл пӗр харӑсах калама ҫук илемлӗ ҫӑка. Талант пӗтӗмпех тӳрре кӑларать. Тата талантран пахараххи пур тӗнчере, вӑл кӑмӑл, ҫынлӑх. Кӑмӑл сӑмаха вырӑсла куҫарма ҫук пӗр сӑмахпа. Куҫарса пар, пӗр ещӗк коньяк лартатӑп. Ну ҫуккӑ чӑнах та, кӑмӑл. Кӑмӑл, вот Светланӑра ырӑ кӑмӑл, ҫынлӑх тапса тӑрать. Тата талант тапса тӑрать. Эпӗ Светлана пеккисене курсассӑн калатӑп, юрать Комсомольски районӗнче ҫуралнӑ. Юрать Патӑрьел районӗнче ҫуралман. Юрать Йӗпреҫ районӗнче, Чутай районӗнче ҫуралман. Талантсем пире питӗ кирлӗ. Светлана, саламлатӑп. Чунтан, чӗререн. Кунта, тытка, кунта тӗлӗнмелле парне, Светлана Николаевна, пулӑштӑр-хашӑн. Кӑна нимле укҫапа та ниҫта та туянма ҫуккӑ. Аха. Пулчӗ. Ытти парнесем пирӗн кайран пулаҫҫӗ. Ку пирӗн Комсомольски ентешлӗхӗ 20 ҫул, 25 ҫул тултарнӑ ятпа ятарласа кӑларнӑ, Ташкентра кӑларнӑ сехет. Светлана Тархашӑн йышӑнсан. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, юлташ кӑна мар, тӑван хурӑнташ. Эс пул академик, эс пул генерал, эс пул ҫамрӑк йӗкӗт, пулсам ватӑ ҫын, ҫакна ҫеҫ ан ман эс, ан ман эс чӑваш. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Та-та-та, тӑвӑллӑнрах алӑ ҫупатпӑр тӑванӑмӑрсем. Манӑн ентешсем, Комсомольски, Каҫал тӑрӑхӗсем, ҫӗре ҫити Пуҫ таятӑп сирне мӑрта. Николай Никандрович, Светлана Николаевна, Валерий Владимирович, эсир тӑрӑшнипе ҫакӑнта ентешсем ҫурсал чӑннипех те пур пуль алӑ ҫупӑр-ха тепӗр хутчен. Куртӑр-и? Ҫавӑн пекех мӗнле хальччен туслӑ, алла-аллӑн тытӑнса пурнӑҫ ҫулӗпе утнӑ, пӗрле ӗҫленӗ, ҫапла пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлесчӗ. Манран та хуть те мӗнле пулӑшу кирлӗ пулсан та уявсем малта, ҫапла, пулӑшасчӗ, пӗрле пурӑнасчӗ, пӗрле пысӑкран та пысӑк ӗҫсем тӑвасчӗ, пурнӑҫпа киленсе, савӑнса пурӑнасчӗ. Тавтапуҫах. Тавтапуҫах. Алӑ ҫупатпӑр ман ентешсене. Светлана Николаевна каларӗ ӗнтӗ, хӑех ҫырать сӑввисен те кӗввисене те. Ҫапла, эп ҫыратӑп сӑввисен те. Но кӗввисене, паллах, эп нумайрах ҫыратӑп. Ҫулсем иртнӗҫемӗн пӗччен ӗҫлеме кичемрех. Ушкӑнпа ӗҫлеме ҫӑмӑлрах. Хаваслӑрах, ҫапла вӗт? Ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ӗҫлеме пулать. Ҫак концерта ӑна пӗччен тума ҫук. Тӑванӑмӑрсем, эсир пурте пӗрле паян манпа пӗрле ҫак концерта турӑр, тӑватӑр. Мӗншӗн тесен эсир килмен пулсан ҫак концерт вӑл кам валли пулатчӗ? Хама хам валли юрлаттӑмччӗ? Паллах, пулмастчӗ. Апла пулсан сцена ҫинче ман туссем тата эсир, эпир пӗрле ҫак уявне паян пӗрле ирттеретпӗр. Халӗ вара малалла юрлакан юрӑсем. Сӑввин авторӗ Любовь Лӗпӗшпи Элӗк районӗ. Алӑ ҫупатпӑр. Эс пуртан, эсир пуртан эс телейлӗ. Юратӑвӑм ҫурхи ачаш хӗвелӗм. пӗртен пӗрре. Пурнӑҫри кашни саманчӗ санпала хитре. Ҫепӗҫ юрату хӑвачӗ пулӑшать пире. Эс пуртан телейлӗ эпӗ ҫакӑ тӗнчере. Юрататӑп, хисеплетӗп, эс пӗртен пӗрре. Пурнӑҫри кашни саманчӗ санпала хитре. Ҫепӗҫ юрату хӑвачӗ пулӑшать пире. Светлана Печникова. Ой, тухаҫ, тавах сире. Тавтапуҫах алӑ ҫупӑр-ха ман хӑнасене. Тавах, тӑванӑмӑрсем. Халӗ вара концертне малла тӑснӑ майӑн ман ҫакӑнта кӑштах татах калаҫас килет сирӗнпе. Тӑванӑмӑрсем, паянхи кун ноябрӗн вӑтӑрмӗшӗ ҫапла вӗт. Ҫак кун нумайӑшсен ҫуралнӑ кунсем иккен. Ҫапах та килте мар, сӗтел хушшинче мар ирттереҫҫӗ ҫак уява нумайӑшӗсем хӑйсен ҫуралнӑ кунӗсене пирӗнпе пӗрле вӗсем. Патӑрьелӗнчен килнӗ ҫакӑнта Кристина Александрова. Пӗлетӗр билетне хӑҫан илнӗ? Сентябрьте халӑ ҫупӑрханӑ! Кристина чун-чӗререн саламлатӑп, иксӗлми телей сунатӑп. Ҫавӑн пекех манӑн племянница Анастасия Печникова! Унӑн та паян ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та тӑвӑлнӑ ал ҫупатпӑр та ҫирӗп сывлӑх сунса, ырлӑх-сывлӑх сунса телей сунатпӑр. Ҫавӑн пекех манӑн аннен те, юратнӑ аннен те ноябрӗн 21-мӗшӗнчеччӗ. Шел пулин те, ҫук ӗнтӗ паян вӑл пирӗн хушӑра. Ҫапах та таҫтан ҫӳлтен тӳперен пӑхса савӑнать те пуль маншӑн тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пекех ноябрӗн 27-мӗшӗнче вара ман, паллах, ман юратнӑ ҫыннӑн, ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Олег Романов, эп сана питӗ хытӑ юрататӑп. Эсӗ ман пурнӑҫ, эсӗ ман телей. Ҫак юрӑ вара паян эс килнӗ ҫӗр ҫине. Кам ҫуралнӑ ҫак кунсенче, ҫитес кунсенче пурне валли те парне пултӑр, сире валли пултӑр парне паян эс килнӗ ҫӗр ҫине юрӑ. Авторӗ, паллах, Любовь Шашкина, Лӗпӗшпи. Алӑ ҫупатпӑр! Ҫака саратсӑр ҫеҫкине Савӑнтарать пылак шӑрши. Паян эс килнӗ ҫӗр ҫине Ир ҫавӑнпа илемлӗ-ши? Хӗвел ҫӳле хӑварнӑ май Хӗрӳллӗрех хӗртет ӑшши. Кулатӑн лӑпкӑн эс пӗрмай, Кун ҫавӑнпа пит ыраши. Таҫта хаваслӑ путене. Светлана Печникова.